Nah, ini Oh, ikutan gini nih, Bang. Nah, ini buat apa, Bang, fungsinya, Bang, ya? Oh, itu fungsinya. Ini kayaknya menarik banget nih, Bang, nih kalau menurut saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saudara, nah ketemu lagi nih di channel Bambu Larangan. Nah saudara, di video kali ini channel Bambu Larangan bersiraturahmi. Nah, jadi bersiraturahmi ke kampung Kampung Menceng, ya, Rusun Pelamboyan, Cengkareng, Jakarta Barat. Ya, kebetulan di sini kita duduk di masjid, ya, masjid apa ini ya, Bang ya? Masjid apa, Bang, ini, Bang? Masjid Rahmatul. Ya, Rohmatul Muhajirin. Nah, saudara, maaf saudara sebelumnya ini ya, kami bersiraturahmi ke Seliwa Saman bin Miung. Nah, jadi kebetulan di sini ada guru besarnya. Ya, siapakah guru besarnya? Nah, kebetulan guru besarnya ada di sebelah kanan kita nih, saudara nih. Ya, yaitu Bang Yadi. Ya, Bang Yadi ini jadi penerusnya yang dipercayakan. Ini sangat menarik banget nih kalau menurut saya nih. Seliwa Saman bin Miung. Ya, assalamualaikum saudara. Waalaikumsalam, Bang. Nah, saudara, jadi saya bersiraturahmi ke abang ini ya, jadi untuk melestarikan kebudayaan yang ada di Indonesia ini, Bang. Iya. Ya, alhamdulillah nih, Bang. Saya di sini saudara disambut bener-bener ya, ya alhamdulillah gitu. Beliau pun enak orangnya, ya nggak sombong apa. Nah, jadi saya ingin menanyakan nih Seliwa Saman bin Miung. Nah, Bang, Seliwa Saman bin Miung itu bin Miung maksudnya apa ya, Bang ya? Ya. Iya. Ya, sebelumnya ya. Hah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, saya berterima kasih banget kedatangan tamu, Kong apa? Kang Mamun, Kong Mamun, Kong ya. Mamun, Bang, Bang Ali, Bang Ali sama Bang Ibu. Iya. Suatu kebanggaan buat saya. Tahu-tahu datang. Amin. Ya, kita terima dengan baik. Amin. Nah, yang namanya Seliwa Saman bin Miung. Ah. Kenapa saya namakan Seliwa Saman bin Miung? Karena saya bawa nama almarhum guru saya. Oh, jadi Seliwa itu almarhum Saman bin Miung itu guru abang. Iya. Oh iya, iya, Bang, iya, Bang. Paham saya dah. Iya. Saman itu guru saya. Bin Miung yang engkong saya. Makanya saya nggak mau menampilkan diri saya. Untuk membanggakan diri saya, saya nggak mau. Makanya saya mau tuh ya ada nama guru saya di situ. Benar, benar, benar. Makanya saya bilang kalau ada yang nanya, Bang, Seliwa apa? Seliwa Saman bin Miung. Masya Allah, subhanallah. Jadi saudara ya, kita sudah tahu nih ya, kita sudah tahu kenapa Seliwa Saman bin Miung. Nah, jadi Seliwa ini ya dulu Bang Yadi diajarin sama almarhum Saman dan bin Miung. Gitu. Ini salah satu penerusnya. Nah, jadi kita juga berterima kasih banyak nih kepada Bang Yadi. Bang Yadi karena udah pengen melestarikan dan membudayakan kesenian silat Betawi. Iya. Jadi kalau bukan kita, siapa lagi? Bukan begitu, saudara? Benar, Bang. Iya. Nah, jadi saudara, ya jangan kemana-mana, ya ikutin terus channel Bambu Larangan. Nah, yang pasti saudara penasaran bagaimana sih pengeluaran Seliwa Saman bin Miung. Oke, pantengin terus saudara. Begini saudara, ini anak muridnya Bang Yadi semua nih. Di sini kita mau ngeliat nih anak muridnya mau mempelajari jurus Seliwa keluaran apa, Bang? Saman. Saman bin Miung. Ya, yang nuntun nanti gurunya langsung Bang Yadi. Ya, ya, ya Bang Yadi, biasanya kayak Ya, gimana kalau menuntun? Ya. Ya. Seperti inilah kita. Ya. Ya, namanya juga Ya. olahraga malam ya. Benar, benar penting. Ya, satu pertama, Ya. kita bukan untuk menyombongkan. Benar, benar, benar. Ya, bukan menyombongkan diri bahwa kita wah, gue jagoan nih, gue bisa silat, bukan. Saya mah cuma menjalankan. Tang, sini, Tang. Ya, Ya. menjalankan, terus mengamalkan yang saya punya. Nah, Benar, benar. untuk jaga diri, buat buka-buka lari kan bisa lah. Benar, benar, Itu benar. yang saya ajarkan. Alhamdulillah. Terus yang utama untuk mereka-mereka ini Ngaji sama sholatnya juga nggak harus ditinggalkan, harus dijalankan. Alhamdulillah, benar. Jadi kan mereka bisa ngaji, mereka bisa sholat, jadi kan punya pukul juga. Alhamdulillah. Gitu. Tuh saudara, kan iya. Betawi begitu budaya Betawi. Benar. Jadi saya juga terima kasih banyak nih sama Bang Yadi nih. Jadi selain pukul ya di sini juga Bang Yadi ngedidik ngajinya juga harus bisa ngaji, sholatnya juga harus bisa. Nah, belum jurus ini dimulain, apa yang biasa Bang Yadi lakukan? Apa berdoa dulu apa gimana nih Bang nih? Paling aneh ya berdoa dulu. Oh, berdoa dulu. Nah, jadi biar saudara yang di rumah juga nggak penasaran nih bagaimana sih ngeluarin jurusnya Seliwa Saman bin Miung ini ya. Silakan Bang Guru. Nah, masih Bang. Ayo Kong, maaf Kong. Ya. Nah, sebelum kita mulai latihan, kita tiada henti-hentinya, tiada putus-putusnya untuk berdoa agar selalu diberi kesehatan, diberikan keselamatan, dan terlindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Dijauhkan dari segala macam musibah yang sekarang sedang melanda. Amin. Covid lah kata orang-orang bilang itu Covid. Amin. Nah, keluarga kita di rumah juga terlindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Dan dimudahkan apa yang saya ajarkan, jurus-jurus yang saya ajarkan dimudahkan untuk kalian. Amin. Dan bermanfaat buat kalian ke depannya. Amin. Ya, sebelum kita mulai berdoa, mulai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, siap. Maju. Tahu, dipukul. Ya. Hei. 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 Empat. Ya. Enggak boleh pukul. Hei. Hei. Empat. Ya. Enggak boleh. Betul. Hei. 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 Balik. Ja. Kabuding. Hei. Hei. Empat. Ja. Kabuding. Amin. Hei. Hei. Balik keluar. Ja. Kabuding. Hei. Hei. Balik keluar. Ja. Kabuding. Ya, cukup. Alhamdulillah, wa syukurillah. Nah, saudara, nah, jadi kan kami udah nggak penasaran nih, iya. Ya Allah, bagus banget itu tadi, iya. Nah, kita pengen nanya nih, ya, sama Bang Yadi, sama anak muridnya Bang Yadi, ya, bisa dipanggilin nggak? Bang Siapa? Yadi? Siapa? Ya. Ahmad Rajik. Ahmad Rajik. Nah, ini Bang, siapa namanya Bang? Rajik. Nah, Rajik, Bang Rajik. Ini Ahmad. Bang Ahmad. Nah, Bang, Bang Rajik. Nah, saya mau nanya nih Bang, apa Bang, menurut Abang nih, ya setelah Abang ini dulu kan Abang nggak bisa, nah sekarang kan bisa nih, udah bisa mempelajari silatnya, udah tahu lah mungkin lah ya. Nah, bagaimana Bang menurut Abang, pendapat Abang gimana nih Bang? Nah, menurut saya bagus sih untuk bela diri, jaga diri juga. Alhamdulillah, benar-benar. Ya, saya turut berterima kasih untuk guru saya Bang Yadi. Iya, bagus ya, alhamdulillah ya. Nah, jadi ya saudara, nah ini salah satu anak muridnya Bang Yadi. Ya, sama ini juga semuanya di sini. Nah, jadi kita penasaran nih, saudara, penasaran sama abang kita ini nih. Nah, Bang Yadi, kalau saya boleh tanya, ini siapa ya Bang Yadi ya? Oh, ya, namanya Bang Wahyu. Bang Wahyu. Sini Bang Wahyu, sini Bang Wahyu. Ya, murid saya sini, juga. Ya Allah, sini saudara sini. Nah, jadi ini salah satu murid abang juga. Jadi ini juga yang dituakan nih Bang, apa gimana Bang? Ya, Emang ada dua orang. Oh, ada dua orang. Satu Bang Erwin. Oh, Bang Erwin. Satunya Bang Wahyu. Karena yang satunya nih nggak hadir nih, dia lagi pulang apa nengokin orang tuanya dulu katanya. Oh, gitu. Nah, iya. Bang, mohon izin nih Bang ya, mohon izin nih Bang ya. Siap, siap. Iya. Jadi Bang, kita kan hanya pengen melestarikan, ya kan, pengen melestarikan kebudayaan yang ada di Indonesia ini, ya khususnya di Betawi ini Bang nih, ya. Boleh gak Bang? Iya, minta izin ini lah, boleh gak Bang? Saya pengen lihat kembangnya Bang. Iya, mau lihat kembangnya. Mohon maaf nih Bang Yadi, Ya. Bang Wahyu. Nah, gimana nih Bang? Ya, Kembang saya silatnya. izinin sih. Iya. Kalau sedikit mah. Siap. Ya, jangan banyak-banyak, dikit aja. Kalau banyak dikit. mau capek ntar. Iya, dikit aja. Sedikit aja. Pasti keker ini. Buset, saudara. Yang mana? Yang ini apa yang mana? Boleh, boleh, boleh. Amat. Iya. Ya, amat udah. Nah, saudara, ya, jadi kami ini ingin melihat kembang jurusnya. Nah, lagi pula ini kita mau melihat kembang jurusnya. Saya juga izin juga nih sama guru kita, Bang Yadi. Nah, jadi Bang Yadi mohon izin nih, ya kali ada kata-kata gitu yang ingin mau disampaikan kepada saudara-saudara kita yang ada di rumah. Sebelumnya mohon maaf nih saudara-saudara semuanya, Kong. Ya. Ya. Saya bukan memamerkan. Benar. Bukan untuk menonjolkan sok-sok jagoan, bukan. Benar. Saya hanya membudayakan, melestarikan budaya Betawi. Benar, benar. Saya menunjuk dia sebab membuka jurus itu bukan untuk pamer. Benar, benar. Hanya melestarikan. Melestarikan. Sebelumnya saya minta maaf. Amin. Amin. Nah, saudara, jadi apa kata guru kita yaitu Bang Yadi, di sini kita bukan mau menyombongkan ya bela diri silat Betawi ini ya, khususnya Seliwa Saman bin Miung. Ya apa Bang? Ya, ya Saman bin Miung. Nah, bukan mau menyombongkan ya bahwa di video ini jago apa, bukan saudara, bukan. Kami ingin melestarikan ya. Saudara, mohon dukungannya nih ya biar supaya saudara kita ini ya lancar menjalankan jurus tersebut. Amin. Silakan saudara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tepuk tangan dong, tepuk tangan dong. Nah, saudara, nah, masya Allah banget dah itu dah. Kita melihatnya padahal saudara. Ya, saudaraku makasih nih ya. Nah, jadi ya itulah tadi. Ya, jadi kembang ya Bang ya. Nah, ya. Jadi kembangnya, kembang Seliwa Saman bin Miung. Ya, ya Allah, bagus banget saudara, bagus ya. Jadi manfaatnya juga banyak nih kalau menurut saya nih, banyak. Bukan sembarang mukul begini, enggak, manfaatnya juga banyak ya. Itu nanti kita pengen tahu tuh manfaatnya buat apa. Nah, jadi saudara, nah kenapa saya bisa datang ke kampungnya Bang Yadi nih? Nah, karena saya melihat di YouTube, nah, di YouTube Main palang pintunya, wih oke banget ya. Nah, ini nih Bang Wahyu ini nih yang saya lihat nih tempo hari Bang ya. Ya, main YouTube itu di daerah mana tuh Bang? Enggak jauh Bang, di sini di Jalan Menceng Pulo, Cengkareng, Jakarta Barat. Ya Allah. Nah, itu tuh saudara, makanya saya langsung bersiraturahmi nih ke Menceng. Ya. Nah, jadi saya ingin melihat kembangnya nih, kembangnya. Gerakan sedikit ya Bang ya. Ya minta ya Bang ya. Saudara, langsung aja deh nih, Bang Wahyu ingin mengeluarin kembang. Dikit aja nih. Ya, nggak apa-apa dikit. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dikit aja. Alhamdulillah. Nah, saudara, ya alhamdulillah ya, saya berterima kasih juga kepada Bang Wahyu ya, namanya udah mau ingin mengeluarin keseniannya. Nah, jadi Bang, maksud dan kegunaannya Bang ya, ini mah kita pengen melestarikan ya Bang ya. Ya bukan ingin mau menyombongkan, ini mah maaf ya Bang. Nah, jadi kalau menurut saya ini menarik banget nih Bang, dari pukulannya Bang. Nah, itu manfaatnya dan kegunaannya untuk apa sih Bang? Ya, bisa dijelaskan nggak Bang? Iya. Maksud dan kegunaannya ya seperti ini. Nah, saya contohkan. Ya, saya contohkan Bang. Ya, boleh Bang. Ya, boleh Bang. Iya. Mana dulu nih? Sabar. Kan. Nah, dia ada jurus kebat. Kebat itu ya untuk menangkis. Oh, jurus kebat untuk menangkis. Oh, gitu. Jurus kebat. Oh, ini kebatnya Bang nih. Ya, insyaallah. Satu, iya. Dua. Ya. Masya Allah. Itu Bang, sebelumnya maaf. Ya Bang, ya. Bisa. Nggak apa-apa Bang, Tadi tuh jurus kebat nih. Ya, nah kalau untuk kan, nah ini ikutan gini nih Bang. Nah ini buat apa Bang fungsinya Bang ya? Ini kayaknya menarik banget nih Bang nih kalau menurut saya nih, ikutan begini nih Bang. Iya. Itu buat serangan Bang. Oh, buat serangan. Jadi jurus itu buat menyerang. Kalau lawan itu memukul. Nah, seperti ini Bang. Oh, ini gunanya kemarin kena. Ini kena. Oh, ke dagu ya Bang ya? Iya. Nah, jadi saudara banyak manfaatnya nih ya. Nah, jadi yang kita perhatiin tadi ini sikutnya rapet banget, mainnya enak banget dilihatnya. Nah, itu kegunaan juga sangat menarik banget. Nah, jadi Bang Yadi ya, saya juga terima kasih banyak nih. Nah, ya, ada lagi ya kira-kira Bang? Iya. Kira-kira. Ya, ada lah dikit nih. Ya. Ada nih katanya dikit nih. Iya, mau dikeluarin lagi nih saudara nih. Ya. Kan ya, kan bocah mukul lu. Ya. Ah, iya yang mukul yang begini nih. Iya benar. Kan mukul juga kan nggak asal mukul. Kan dia ada balikannya. Kalau umpama dia pukul kan kita bisa siap dulu kan. Dibalas lagi. Coba. Ya. Dia bergerak juga pasti ngejengkang Bang. Kalau dia ngeliat bawahnya Bang. Abang ngeliat bawahnya nggak? Ya Allah, iya diinjak Bang, iya diinjak. Iya. Pusing kan senur ngejengkang. Iya. Masya Allah. Iya. Oke. Nah. Bang, sini Bang. Ya. Ini sebelumnya kita terima kasih nih Bang nih ya, Bang Wahyu, makasih nih ya. Nah, saudara, di sini juga kebetulan kita ada Kong Mamun juga nih dari Siliwaji ini ya. Nah, jadi biarpun kita beda sanggar, beda jurus, tetap ya kita semuanya bersaudara, bersiraturahmi ya, bukan kita menjelekkan satu sama lainnya. Nah, jadi kita bergabung ya biar mempererat persatuan silat di seluruh Indonesia, khususnya Betawi ini ya Bang ya. Nah, jadi mungkin itu aja kali. Nah, bagi yang ingin palang pintu nih biasanya yang hajatan ya, khususnya nikahan ya. Jadi Bang Yadi ini Siap. Siap apabila saudara ingin memanggil palang pintu pernikahan ya Bang ya. Nah, jadi nanti saya akan tulis di deskripsinya nomor Bang Wahyu aja kali Bang ya. Iya. Nah, begitu saudara. Ya, waduh mantap banget palang pintunya. Ya, jadi saudara mungkin hanya itu saja yang bisa kami sampaikan. Ya, mungkin ada Bang Yadi yang ada kata-kata yang ingin disampaikan ya buat saudara-saudara kita. Ya, saya sih hanya menyampaikan. Ya. Ya, kita khususnya orang Betawi, orang biasa juga boleh. Khususnya kita orang Betawi, apa salahnya kita memakai baju pangsi? Itu juga suatu kesenian, suatu budaya, suatu adat. Baju pangsi itu adat, adat Betawi. Boleh kita pakai. Bukan berarti orang yang berpakaian pangsi, berpici merah, itu jagoan, bukan. Bukan berarti. Dia cuma adat istiadat, budaya Betawi. Cuma itu aja yang saya sampaikan. Alhamdulillah. Terima kasih. Ya, saya terima kasih banyak nih kepada Bang Yadi nih. Nah, jadi saudara tadi kesannya ya sangat menarik banget. Nah, jadi jangan menjelekkan satu sama lainnya. Nah, jadi kita dukung. Yuk kita lestarikan sama-sama. Ya, banyak juga yang bilang, "Oh, baju pangsi lu setiap hari pakai baju pangsi begini." Bukan berarti itu jago, bukan. Itu emang kebudayaan zaman dulu, saudara. Ya, zaman dulu kebudayaan kita itu pakainya baju pangsi. Bahkan buat jalan-jalan sholat pun pakai baju pangsi. Itu ya kebetulan kita, maaf banget nih, kita nggak pakai baju pangsi. Mohon maaf nih, Bang ya. Nah, jadi saudara, mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan ya. Apabila di dalam video kami ada kata-kata yang kurang berkenan di hati saudara-saudara, kami minta maaf yang sebesar-besarnya ya. Jangan lupa like, comment, and subscribe ke channel Bambu Larangan. Kalau perlu share kepada teman-teman kalian. Nah, itu aja kali Bang ya. Ya, Cang ya, Bang Wahyu ya. Ya. Oke. Sampai ketemu lagi di video kami yang selanjutnya. Usibkum wa nafsi bitaqullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.